Pajan itreun taji? Nyan nyang taneuk eu inoe. Pajan itreun taji? Peue ka itreun taji? Bèk lôn woe deungoe nyoe lé mi. Ilôn hana muphom. Ka itreun taji? Hana muphom. Tapi na hadis Rasulullah nyang geurawi lé Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anna amama dajjali as-sinun qada'ah." Di hadapan dajeu, makna jih, sigohlom itreun dajeu, nyoe na thon-thon, berarti kon sithon. Le, na meupadub-padub thon nyang peunoh deungon peunipuan. Deungoe beugöt. Sigohlom dajeu neupeutreun lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe, manusia nyoe udeb di dalam tahun-tahun nyang peunoh deungon peunipuan. Cit sulet bak jameun nyan. Eunteuk takalon. Peue kana tanyan peue hana. Meunyoe kana berarti preh ukeue dah dajeu. Kiban bak jameun peunipuan nyan, yukadzibu fiha sadiqu. Ureuëng nyang beutôi dianggap sulet. Bak jameun sigohlom itreun dajeu. Yukadzibu, ipeusulet bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Beutôi that droeneuh. Sulet ikira, hana peue neujak peugah nyang beutôi. Han lagot. Neujak peugah droeneuh, droeneuh biet-biet. Hah? Saya NKRI. Hai patéh droeneuh. Demi agama, demi merah putih, demi Pancasila. Hai patéh. Ianggap sulet. Demi beurangku, demi keudeh. Hai patéh. Dianggap sulet. Ka. Yukadzibu fiha as-sadiq. Dianggap sulet bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Neuseumeubeuet droeneuh mi meutuwah. Dianggap salah droeneuh. Neupeugah putra geupeugah ureuëng nyang tuha balée nyan. Ka. Wa yusaddaqu fihal kadzib. Ipeubeutôi bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang sulet. Sulet jih. Mandum ureuëng jiteupeue. Mandum ureuëng kon ulée éh jituho. Ulée-ulée éh jituho lé gob. Meunyoe trok bak ulée éh jituho, kon kabeh jituho. Sang-sang ka, bulée-bulée geutiek jitudôb ôn. Abéh tu'oh lé gob. Bulée punggong jitudôb ôn, ôk jitudôb, misée jitudôb, dôb nan ka jituri. Jiteupeue that sulet, tapi dianggap beutôi. Peunipu, beutôi dianggap. Nyan bak jameun nyan. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang jujur, ureuëng nyang beutôi, dianggap peungkhianat. Ureuëng beutôi, peungkhianat. Peungkhianat bansa, peungkhianat agama, peungkhianat negara. Ureuëng beutôi dianggap peungkhianat. Undang-undang jipeugét. Peue susah undang-undang? Peue susah tu? Undang-undang ék eungkôt, undang-undang bu eungkôt. Undang-undang bu eungkôt, undang-undang ék eungkôt. Undang-undang luka parot. Peugét. Ureuëng nyang peungkhianat, ureuëng nyang jujur dianggap khianat. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Dipeucaya, dianggap beutôi bak jameun nyan para peungkhianat. Peungkhianat agama, peungkhianat peujuangan, peungkhianat bansa. dibi jabatan, dianggap beutôi, dipercaya. Sigohlom treun laju. Sigohlom treun laju. Ka, neuingat mi. Wa yatakallamu fiha Ruwaibidah. Qila, wa ma Ruwaibidah? Qala, ar-rajulut tafih yatakallamu fi amril ammah. Dan berbicara bak zaman nyan para Ruwaibidah. Qila, neutanyong lé sahabat, "Wa ma Ruwaibidah ya Rasulullah? Soe Ruwaibidah nyan ya Rasulullah?" Ar-rajulut tafih, ureuëng agam bangai. Yatakallamu fi amril ammah. Tetapi berbicara tentang masalah publik. Ureuëng bangai jeuet keu peumimpin. Idza wusidal amru ila ghairi ahlih fantadhiris sa'ah. Apabila taseurah saboh-saboh urusan kon keupada ahli jih, preh kiamat. Lah, tai teupeue teungku, 5 tambah 5, 55. Ka taboh keuchik ni. Hah? Wala khaufun, tai beuet. Kan wala khaufun, wala khaufun. Ka taboh keu teungku imum, keu teungku peutuha. Itu meuken hana jeuet. Ka taboh keu keuchik, ka taboh keu bupati. Lah, tai teupeue. Ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu kepala dinas, ka jeuet keu menteri, ka jeuet keu raja, ka jeuet keu sultan, ka jeuet keu presiden, ureuëng-ureuëng bangai nyang mengurus urusan publik. Peue ka trok? Meunyoe zameun nyoe, meunyoe neupeunyum-peunyum, meunyoe tayakini lé geutanyoe bahwa zameun nyoe ka na, nyan preh. Preh. Ureuëng galak mandum keu jabatan teungku. Galak. Sehingga na hadis nyang geuriwayat lé Bukhari, "Innakum satahrisuna 'alal imarah." Bah sungguh kamu loba, ha? Untuk menjadi pemimpin. Wa satakunu nadamah yaumal qiyamah. Uroe kiamat akan menyesal. Inoe bloe jabatan. Ka piléh lôn hai keu keuchik. Jok péng. Ilôn tang sang hana tu ka jok péng. Eh? Oh, mana teupeu lôn. Tapi na bak gob teungku, jabatan keuchik jok péng. Bloe jabatan. Innakum satahrisuna 'alal imarah. Gata loba di ateueh beujeuet keu peumimpin. Fasatakunu nadamatan yaumal qiyamah. Uroe kiamat akan menyesal. Meunyoe nyoe ka teujadi bak zameun nyoe, nyoe abéh masa-masa lagée nyoe, laju itreun laju. Laju buta siblah. Mang ka geupeugah-peugah lé maci geutanyoe. Oh, itreun laju singoh, manusia nyoe deuk. Manusia nyoe grah. Hana makanan, hana minuman, hana pakaian nyang na bak laju. Bak laju. Hana péng. Hana ie. Hana padek breueh. Hana makanan nyang na tapajoh, nyang na cit bak laju. Laju nyoe han ibi keu geutanyoe, meunyoe hana takheun jih tu Tuhan. Nyang keunan deungoe-deungoe nyang bak macik-macik geutanyoe. Blah bak jaroe jih, blah uneuen jih syeuruga, blah wie jih neuraka. Neubi breueh keu lôn, ka peugah lôn Tuhan lé. Hai bi. Dan meunyoe hana tapeugah jih Tuhan, ipoh. Teuma geupeugah lé macik geutanyoe, hai nyak, syeuruga laju, nuraka ureuëng meuiman. Nuraka laju, syeuruga ureuëng meuiman. Meunyoe geutanyoe na iman, teutap han tapatéh dah. Lagée nyan mak. Salah. Meu'en ipeudiyeueng péng ya Aceh Bireuen bak kamoe. 100 ribée jok, hana jadeh piléh Yahya Sum keu bupati. Nyan barô péng. Barô 100 ribée, gohlom deuh ureuëng. Teukeudi hana geucok péng 100 ribée nyan, mantong pat, na pat pajoh. Sabab gohlom itreun laju. Hah? Teukeudi hana ijok péng nyan 500 ribée. Hah? Mantong pat mita. Hah? Nyoe calon gubernur, nyoe calon presiden, nyoe calon, nyoe calon jih, peue nyang tacalon teuh? Meunyoe hana tacok péng nyan, peue keu sijuta, peue keu 500, nyang jeulaih geutanyoe han deuh. Sabab, pakon han deuh? Sabab gohlom itreun dah, laju. Teuma akai ureuëng nyang jok nyan meudaju. Ka geupeuleumoh, geupeugah cara-cara dah, laju. Nyoe peuleuheun ukeue. Meunyoe tayakini, meunyoe bak tapeunyum-peunyum, hadis Rasulullah bunoe ka teujadi inoe, nyan berarti ukeue seuleusai nyoe laju itreun dah, laju. Brat lom tantangan. Brat tantangan. Maka, beuhati-hati. Baca surat Al-Kahfi malam Jumat. Beuet Yasin, beuet surah Kahfi, supaya aman daripada fitnah Dajjal. Ha. Hadirin. الله وملائكته يصلون.